oqala kwinyanga enye aphansi abenonyaka. Okay. I think also masimenze nalo mkhulu umuntu omdala because normally laba bayabakhona. Masiqale pha emntwaneni ononyaka. Ukhona ozanixelela bakwenzeka ntoni ngoku? Okay. Xa umntana masithi ulele umntana ebhedini ubomgqibelelele normally abantwana iyekiswa inhliziyo ubetha kuba befuthaniselekile asozufana ubone umntana onesifo senhliziyo ngaphandle base diagnosiwe naso. So into efuneka uyenzile uya emntaneni umjonge umbone ba akashukumi umntana and then umbethe apha phansi kwenyawo uthi baba baby Pam. If baby akavuki umjonge ba unayo na lanto uyaphefumula na. Xa ubona iba ingathi akaphefumuli noba imizuzwana nje elishumi funeka ukhawulezile uye ngqo umfake into apha noba libhayane elincinci uzomnyusa because abantwana banenhlokwane ezinkulu kunomzimba. Okay. Then uye esifubeni sakhe between ingono ezizakhe ubeke pha mid nipple line and then uthathe nje inch eyi1 ubeke iminwe emibini ucofe kayi 15 umpompe kayi 15. After ucofile kayi 15 uye kumphefumulela ubaba umphefumulele kabini lonke lento i1 and 2 uphinde ukhawulezise kufuneka ke xa umcofa unga-interrupt ixesha lo-interrupt yi-10 seconds. So if uyadelaya nge-10 seconds uthetha uba akuyenzi effective. Okay. Mamela andinayo laa nto ayisebenzisayo izoleka apha emlonyeni endlini and umntwana uthule ndenza ntoni? Umfaka ngomlomo wakho lenayo yomntu ongamqhelanga ongamaziyo umfaka and make sure xa umvuthelela ubaba uyalikhavarisha nempumlo le yakho uvula umlomo lo wakho ukhavarisha impumlo nomlomo xa umphefumulelayo. Oh, okay. So uyawuyenza ke lento make sure ukuthi soyibizile i-ambulance umuntu onayo apha endlini uthi please call i-ambulance umuntu ubaxelele ukuba sinomntana apho ongaphefumuleyo nenhliziyo yakhe engabethiyo so that izokukhawuleza i-ambulance izojonga uba yintoni le yenza lo mntana angaphefumuli okanye ingabethi le nhliziyo because singabantu thina asitreyinwanga uyenza loo nto. Into esiyifunayo kukhiphe la gazi licirculator emzimbeni yakhe because igazi lilo likherisha i-oxygen. So